Таӵе задор мылкыдо частушкаосын Брангуртысь песянайёс пумиталозы лыктэм куноосты. Соосты кырӟась-верась гуртооссы кемалась малпазы ни, калык творчествоез татын утё туннэ но. Кырӟанэн, эктонэн ӟыгыръяськом, сниматьськом карточка вылэ. Перепеч сюдом, чай секталом. И медаз кышкалэ улоназы. Ваньзэ ми сямен ик мед ужалозы. Ми ӧсэз усьтӥм но, азьлань кошким, а ми ведь, милемлы 80 арес мынэ вал, 80 аресэ мынэ вал ини. Кырӟам-верам, сюдэм-сектам сяна, егитъёсты музеязы нуллозы. Татын Брангуртысь песянайёслэн данъетъёссы, Евровидение ветлэм сярысь гожтэмъёс, туспуктэмъёс, синпельёс. Нимысьтыз утиське Сочиын ортчем олимпиадалэсь тылзэ ӝуатон факел. Сое нуллыны Галина Коневалы оскемын вал. Музейзы пыр озьы ик куноосты матэгес калык культураен тодматозы. Вань экспонатъёс киын лэсьтэмын. Сыӵе вашкала арбериосты кунгож сьӧрысь лыктэмъёслэн адӟемзы ӧй вал на, шуыса оско песянайёс. Тужгес но тунсыко потыны кулэ бызёно удмурт ныллэн сандыкез. Одно ик котькуд нылмуртлэн луыны кулэ вал таӵе сандыкез. Со сандыкын луыны кулэ вал 20-лэсь трос кышет, 20-лэсь трос чушкон аслаз киын пужыятэм маркиос. Тани таӵе чалмаос. Ну, дэремъёс мон ӧредчан уг валаськы, мон малпасько, 7-лэсь, 10-лэсь ӧжыт луыны кулэ ӧй вал дыр тоже. Нош таиз Брангурт песянайёслэн быдэсмем валтӥсь малпанзы — черк. Отчы но одно ик лыктэмъёсты нуллозы. Концертъёсын поттэм коньдонзы чотын пуктэм черкысь али пырась-потасез уг быры. Черкамы милям туж дуно иконаосмы вань, вань милям Матронамы московской, со с мощами шуиське, ой, с мощами и туж зол икона. Туж трос калыклы со юрттӥз ини, кинлэн кыӵе висёнэн, кинлэн кыӵе проблемаосыныз лыктэ калык. Брангуртысь песянайёс куноосты пумитаны дась. Удмурт шаерен но калык культураен тодматскыны Сочиын радъяськись калык куспо фестивальысь 50 егитъёс вуозы. Татьяна Трофимова, Елена Буховская, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал.